Story collection miyang tabiro khwai phunama pu taramna ukcheri Manipur da nungtigi phongba paw che singdagi khangatchaba maru paw khara mathang manaw naina miyanda paw damjeri ahanba pawda Manipur government tumno leibiranu mikp thokpiro SUDC santen Manipur da leptra tholeba thoningdaba misi mina amasung miham ipungi thongdoksing asi lenga lakshin duna mahuksagi ingtapa state ama ohengadabani amasung Manipur gi ngaukai kaiba yaro haibina singba kholaw sing laurduna matam khragi mamangdagi tongan ba mafam sing da khongjang taksil lakiba amuko kohar MSF amadi pori lemeron maira pai apunma Manipur kaksing district ki santen United Development Committee amasung Jameutan Ulumaga kusan madrang asit santen kaithingi committee honda wakat khongjang changsin kre khongjang da saru yakiu sing Manipur muthat fi yaro ekoi amata oida pulasi terrorism sathari ba India gi security force kudak da hankro Manipur gi miyam hat kanu terrorist sing misam hatpa level ekoi gi leba ekoi na ngaksa na sem sarsi India lenga ki aron bar lalong kudak ta hadu amasung ekoi gi tunab sat ekoi na semja gadam haina iba plan ka sipai ki khongjang do saru yakil committee asigi member MD Mujabuddin Elias to man hai me ahum ingnis ngani kulumdi horokiba irang na maram oerduna purup singi marakta amaga sangtok sin yadibasi yahanbiu reliki amda lekliba ITP sing masa gi yumda mayumda hanjanbiu hauji naga amisam taru amasung kuki taramari phajin ro thamleba si state amadi union nganam athu matam rescue to biduna makoi gi imung miun side kusinnabiu Manipur gi purup khudimang si sarana binana bahwana bada India amadi state ngana thodang lobiu Manipur government tumdu leibinu mikp thokpiro haisu phogdoki Miyam da ising pidre hydro suguru water supply scheme gi pump house solon sin kre Manipur river dagi ising tingkhalaga miyam da thaknaba ising piriba suguru water supply scheme nam miyam da ising pidre hydro suguru ward number 1 proban laikai gi miyam scheme asigi pump house solon sin kre pump asibu solon sin dona tingin bi khongjang da saru yakibi laisam sapra kobi maira pai bi aman hai sugunu gi miyam da ising piriba water supply scheme asi salaiba horpadagi ngasi pawa pump house leiriba laikai sta ising mari ama paw pidana Pithaktri handak lenga na pipeline anoba tinglakpada pump house malak tu lerega masigi ising thakpa phangdiba lekai sida su pipeline thambiduna ising phanganbiu haiduna scheme asigi thabak suriba MS Keystone Infra Private Limited su haijaba laikre ngasi phawba thabak tari onthorokte maramasina pump house asi leiriba lekai sigi miyam da ising phangandri phawba water supply scheme asigi ising singkhatpam oiriba pump house asi matam kaktana sono sinbani haike Impan jiriba namigi aphongba aronba check post singda nupa chawa pidaba truck driver sing detain tawdun thambire Kolen amasung konjim anigi marakta thokiba embassy thodok matungda kuki NP Manipur to 10 shutdown sathar padigi Impan Dimapur namida gari sing sathok sasin tawbadi yaktaba khaki wafam natana me ahum ingani kolhumdoi dagi howna gari ayamana NS 37 Impan jiriba namida sathok sin tawding ngai matserakta highway asigi jiribam district headquarter railway station taba crossing nengang mokwi awni makru kaimai kai phundang nungba none new kaithin mamina singba leiba state force ki check force na maram sadana potsai purpat truck sindagi nupa sawa lawre karigumba sempam asi pi dragana gari sing detain tawdum thamne haina truck driver kharana makalagni check forcing asigi manungda new kaithin mambi forcing da nupa sahum samri lawi aduga lengang popidana nupa nising ama phabu lawi haina wakalagni irang leitingai da matam da check forcing na mamingtagi oina sen kadamang dawramani adubu hauji nupa sawa pidra brisat pa yaroi haina detain tawba yarodi basi mari leneba lenga ki authority na miyeng sangbi haina so apin tawrakni haurak diba mahiroi singna mobile phone da luptu na matamahan bi thong yari makai tawdaba phai Dr. S Ibomsa haurak diba mahiroi singna lari achu nikthina tamduna achangba miyoipo amamang oina bahona gadabani mahiroi singna mobile phone ka hena luptu na matamahan bi thong yari makai tawdaba phai mobile phone matam sangna yengmana lari achu puning chang sinba ngamande ama haina taruk suba IRB commandant oiriba special commander gi SP Dr. Sarangte Ibomsa na phongdokre wafam asing asi Imphal East district ki khongman mangjinda leiba Oriental Club ki humapan suba mapok kumon thoromda athoiba mitung oina saruk yaduna mahana phongdokibani thoromsta clubs ki president Hizam Pakasanana thoromapu oina saruk yaki athoibagi mitung gi waronda Dr. Ibomsa na makhata na haikibada Oriental Club khongman mangjingi umuapan suba mapok kumon lakpasida ehaki maikari ya pawjen pizari loina clubs ki members sing matam sangna miyangi thogan tawba ngambu biba oisano laikai sigi miyamna amata oina honaduna club ki sakhulansi club si sakhotnaba honabada haurak liba mahiroi singi thawlang jamna sawi maram asina mahiroi sina masada asetba aningba amaga loina pangthoki khalli batabak sing ngamna honabada mathok tai haina su pongdokki
थौरम सिदा क्लब की थबक थौरम कयादा असोब थौदांग लौरखिबा लेखिद्रबा मेंबर सिंग मफमदा हिकत लेखत तमदन इकाई कुनबा उटकी लोइना लेकाई सिगी ओइना खाइदिगी अहन ओइरबा मियोसिंदा सोल अमदी अंगंबा सेनगी खुदोन तमदुना इकाई कुनब उटकी रेदो हेंदोकनबा महिरुसिंगसु सेनगी मना पीखि कुकी मैतगी इरांग वारिसिन पोरक्त्रिंगै कुकी अमदी नगागी इरांग थोरकले ए ओकेन मणिपुर कुकी अमदी मैतगी इरांग वारिसिन पोरक्पा ngamdringai हुजी अमुक कुकी अमदी नगागी मरक्ता इरांग थोरकले मिसी मिना यावरे नगा अमदी कुकी मिसम सिंह होस्टेस ओइना फाजिनदुना थमनरे इरांग सी मणिपुर अमदी सेंटर की बीजेपी लेंगाना लाक्सिन मंगमद्रे सेंटर लेंगा की थोंग मणिपुर मियाना पेनद्रे हाइना सेंगमाई एसी की बीसीसी की मेंबर ओइरिबा एमपी सीसी की शेड्यूल कास्ट डिपार्टमेंट की चेयरमैन अयांगबम ओकेना फोंदोक्रे वाफम सिंगरांग दी ऑन इंडिया कांग्रेस कमिटी एआईसीसी की शेड्यूल कास्ट डिपार्टमेंट सिंधुना न्यू दिल्ली एआईसी की हेडक्वार्टर्स इंदिरा भवन दा पांगथोकिबा नेशनल मीटिंग ऑफ दी सीसी चेयरमैन एसी डिपार्टमेंट साउदर्न स्टेट्स की मिफम दा मणिपुर की मिहुत ओइना सरुक यारदुना मणिपुर दा हौजिक थोलिबा सही अहुम हिंजललाबा इरांग सिगी मतंगदा मरिक चुम्बा वाफम पाउदमलदुना महाना फोंदोकिबनी थौरम दु एआईसीसी की जनरल सेक्रेटरी सु ओइरिबा लोकसभा की ओपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने चेयर लौकी अमदी एआईसीसी की शेड्यूल कास्ट डिपार्टमेंट की चेयरमैन राजेंद्र पान गौतम अमदी अतई मकोक थोंबा नुसिंबा कयाना सरुक याकी जॉय भीम जॉय संविधान जॉय कांग्रेस हाइबा कोलाउदा एआईसीसी ने चथरकबा प्रोग्राम सरुक अमा ओइना पांगथोकिबा एसी डिपार्टमेंट की नेशनल मीटिंग अदुदा मणिपुर आंध्र प्रदेश असम त्रिपुरा गोवा कोलकाता केरला महाराष्ट्र ओडिशा वेस्ट बंगाल तेलंगाना अमदी पंजाब न सिंगबा स्टेट सिंगी कांग्रेस की शेड्यूल कास्ट डिपार्टमेंट की चेयरमैन सिंह सरुक याकी हाइरी मियाम की थबक तौदिंगेदा इसागी युम हाना सेनबा मथौ ताई डॉक्टर रोमेन कुमार मियाम की थबक तौगे खलकपा मिकुप्ता मियाम की थबक तौदिंगे इसागी युम हाना सेक्शन सेनबा मथौ ताई हाइना सोशल एक्टिविस्ट डॉक्टर रोमेन कुमार खुदाफोन फोंदोक्रे वाफम असिंगसी रोल ऑफ वुमेन empowering women for ethical leadership and community progress haiba hiramda political integrity gi matang da khangoboki major multipurpose research center mmrc unit ki paki community honda ngasi pangthoki ba nomai oiban phum da mahana haikibani dr rowen kumar na makhata na phongdoki bada khungang amada miyam gi thabak torokpa matamda nupi singi thodang yamna sawi khangabok khungangi oina su haukraba amadi oirakadaba singi khanana nakpada nanamsigi imai ben singi thodang maru oi मणिपुर थोकिबो थौदो वाथोकसिंग सिरब मतमदा इमाय बेन मेरा पाइबी सिंगना वारुसिन पुरखिब ngakतनी खुंगसिगिसु ओइना सखोट थोरांगी खनरक मतमदा इमाय बेन सिंगी थौदांग लेबा मरमना ngasiगी मिफम से पांगतोकपनी खुंगसिदा थोनिंगदबा इरांग अमा थोरकपदा मतमदा मदुगी वारुसिन पुरखे हारिगदी हरपम एकोई पुनमना खंगमिना मथौ ताई हाइकी रोमेन कुमार की टीमना सिंधुना खांगबो खुंगंगी पोलिंग स्टेशन 32 मसिंग यानबा नुपिसिंग सरुक यादना पांगथोकिबा मिफम मसिदा एसडीसी ओइरंबा टीएस सांकेसो थबुति पोथारबा मणिपुर राइफल साइकोम राजा एसी असिदा मिरे वैकिबा केस मेंजोर मंगांग जिला परिषद की मेंबर ओइरंबी केस कुमारीना प्रेसिडेंट मेंबर ओइना सरुक याकी हेंगलेप अमसुंग साइटुगी नगा खुन कुथा मरी ngak छेलिबा volunteer सिंग द तेंबांगख्रे सुजापुर डिस्ट्रिक्ट की हेंगलेप अमसुंग कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट की साइटुगी नगा खुन कुथा मरी ngak छेलकलिबा volunteer सिंग द खुराई असेंबली कंस्टिट्यूशन की पॉलिटिकल एक्टिविटीज हरमो असरजित बोइसाना नोमगी पुंसदा तंगाई फदना संग पोलम सिंग तेंबांगख्रे महांगना नुसिंगबा खुपु अमना ngasi साइटु एसी की परेंगबा खुंजावदा लेबा विलेज की गात सिंगया लोयांगदा हंथेना सतुना पोलम सिंग अदु खुसिनखिबनी महांगना हाई नंदमसिदा हंतक चथरलिबा लान असे एकोई मसिंगी मरक्ता थोपनत लानत्ते मपांदी संगलकपा फॉरेनर सिंगना येनोमोय सिंगदा तमना चथरक्तोना खुदम संसिनबा होनकपा लाली मसिगी मायोक्ता नगागी खुन कुथा मरी ngak सेलकलिबा volunteer सिंग साना थनवा पोलम सिंग खुदोन तमबनी हाइकी तेंबांग पोलम सिंग खुसिनरबदा नगा फुड हिंस की कस्टमरी बेंच की चेयरमैन टेस नुगाई सिंगी माइकैदगी थागपा फोंदोरकी हाइरी कक्सिंग हायर सेकेंडरी स्कूल की महिरू सिंग सरा हिनबगी खोंगंग संगसिलगनी थासी कुमाथोइदा मणिपुर लेंगा की एजुकेशन एस की माइकैदी कक्सिंग हायर सेकेंडरी स्कूल की प्रिंसिपल ट्रांसफर तौबगी थोकिबा ऑर्डर कक्तपियु हाइना ऑर्डर अदुगी माइको सथरकीबा स्कूल सिंगी महिरू सिंग अमदी अहल लमन सिंग यावना संगसिलकपा खोंगजंग लेंगा की माइकैदी ngasi पावबा पाखुन अमत्ता लाक्तबना मरम ओइरगा हयेंग मे की तारीख 19 की स्कूल सिंगी महिरू सिंग मतम कक्तन सरा हेनबा यावना तोंगान खोंगजंग संगसिलगनी हाइना स्कूल की स्टूडेंट यूनियन की माइकैदी फोंदोरगली निंगसिंग बयाई मणिपुर लेंगा की स्कूल सु ओइरिबा कक्सिंग हायर सेकेंडरी स्कूल सी सिथरुबदी प्रिंसिपल सिने हेक लाखपदी कादना कोनदुना क्लास 10 अमदी 12 एग्जाम पोक थोंबा मैरुसिंग पुथोप ngamlakibani मतिक चाबा सानरोय ओइदिंगैदा ग्रास रूट तगी हाना सौगटपिसी स्पीकर टेस्ट सेटबटा
matik chaba sanaroi oiraknaba matamda sogotpi mahutta sanaroi aduna sanaba horpada matamgi sogotpagi matamdagi sogotpagi sanabi thamsi haina Manipur Legislative Assembly gi Speaker Thokchom Seitabhatana phongdokre wafam asing asi Manipur Amateur Body Building Association gi miyeng makada Imphal East District Amateur Body Building Association na sinduna wangkai waihobom lapakta pangthokiba marirak suba Pravapati State Level Body Building Championship 2016 ki tharamda mari nena phongdokhibani Manipur gi tongan ba district kayadagi lakba body builders kayana sub junior senior amadi men's physics ki tongan ba kaunuk ki athwe hen changdamna kiba aduda maya Imphal AC gi MNA Kongkham Robindro Imphal East District ki Amateur Body Builder Association ki President W Birendrajit Manipur Amateur Body Builders Association ki President Dr. RK Harasham amadi Resort Library Club ki President Oinam Isosi Susar Yaki kaunuk mari thona khaidokuna sathagiba Championship aduda junior kaunuk ki oina perfect fitness jingi thiam umanandan ahanba star jingi longjam edition maitaina anisuba amadi MK fitness jingi tongan toijam dikhin suba taki sub junior ki kaunuk ta sangai fitness center ki naurem ras radian anfa fitness ki Vikisan Maisnam amasung GJ Gym and Fitness ki pukramba parina mathang sina ahanba anisuba amadi suba taki men's physics ki kaunuk ta DG Gym gi kaksingi nomaitem Ariana ahanba perfect fitness jingi thiam umanandana anisuba amadi masan factory gi Jackson warakpamna suba taki senior ki kaunuk ta body perfect fitness pasoi gi naitan them dinesan ahanba United Gym gi naisam netana anisuba amasung niang tuang kamai foundation gi wangkhai rakpam piopatana suba taki changdamnaba asigi makok mathang takraba sanaroi singa mana matumi thoktuna speaker na makatana phongdokhibada sanaroi amana mahaki haisingba kaya uthokpa ngamnaba honabada ekoi pun amana mateng pangbiba mathau tai sanaroi amana mai pakna ko matamda miyamna support towi hainabi amana ibasi thadoktuna sanaroi aduna sanaba horpati sogappi papsangi damdamsigi hoji oriba phibam asida naharon singna sanaba da mai onsindakpa asi apaba khongthangni haike loisalakpada story collection mo miyeng tabiri khwai purum makku amka hana kurum jari